Ona kanduang sibiran tulang buah hati limpo baku ruang ube jariah palarai damam si dingin tanpa di kapalo. Kamari-mari melah dua adur dengan ia sampaikan. Kalau dilihat dipandangi nak dicaliak umuan terpakai. Badan ayah beransua tuo kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek pemintu mualah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan beganjua balik pulang, ketampe asa mulo jadi surut ke tanah nan sabingkah. Badarun naya pemanggian balasia bunyi cabiak kapan dikocong di kabek limu cukup tanggiaya bungu. Bararak tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mair yang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandam pekuburan. Kagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang maher yang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai. Badoro tanah penimbunan tatagak mejan nanduo menyalo jiluang hitam. Doa dibaca penerisan. 7 langkah maik di kubuana. Datang malaikat bertanya. Tapi jangankan tanya kata jawab, usah dakwa kata bandiang. Utang ke anak nantakana kasiah tagayang alun sampai. Jokuk basuun bak nantun nak. Taradok pusaku kebajawe ataupun waris ke dibagi usah diaruk dari ayah. Sabab Allah juga itu. Salamu dunia ditunggu, ayah disesu para sayan gilo diarak-arak untuang. Tapi keganti ameh mbak diurang timbalan putih nan babilang. Hanyo pitaruh batinggakan banamu pitaruh ayah. Itulah tanda kasih sayang utang nyato pada anak kini-kini ayah lansaikan. Danga kemalah anak kanduang, simakkan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupakan, sabari jangan dah hilang. Ganggam marek pacikan taguah, siang ambillah ke patungke, kok malam jadikan suruh pidoman patang ke pagi. Takalo masuda ulunya awamulo insan kalaya, bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun nombak. Angin badai lawi menggilo, kilek patuh hujan besabuang kalam nembukan alang-alang. Luar ke Allah pegantuangan indak kamano kamanggapai. Dek lamu lambek badayuang, sepueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Tali turun sawah dibuang, kapa merapek di tapian balabuah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun nak mandi darah sekujua badan. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan landuo bunyi pakiak sepanuh kampuang cando pendeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia na laya ke bumi Allah nangko laya 100 jom tuangnya. Adapun tujuan mengkasuinya mangko jodarah semutibo. Sirah hati pakai pengana lambang berani laya batin indak menaruh gamang takut. Mengapa tangan suuk tidak mendongkak menyipak-nyipak? Itu makna orang bagak medan galanggang nganyu hadang cakak dan tidak kunjung damai. Pakiak bukan sumarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibarat badia Jomariam tandu nagari dalam parang. Maka pada hakikatnya hidup adalah perjuangan. Dan setiap perjuangan bahkan tak menang. Kemenangan dan jangka istana menuju kursi di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja. Badaulat di muka bumi Allah banana menobatkan. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Untuk itu ayah pasankan nak. Usah menjadi raja kalah. Membajalan menakua-nakua mengicek ketagun-tagun. Hilang bangso punah martabat. Menambah gantang petanakan menyamak dalam negari. Kalau ang nak tahu jua nak, hidup nangko indaklah lamu dunia hanya sekijap mata. Caliaklah contoh di ibarat.
Masulaya disonsong abang mati dianta dek sumbayang. Antaro abang je sumbayang disinan kamat dibacokan hingga itulah jatah mua. Bakato Muhammad Iqbal apalah kato di beliau. Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa derimba 1000 tahun bagi si domba. Makna menjadi singona bukan menggadang bakato dareh bakita bulah di tangan kandak bajanyu awak surang. Indakna. Bukan dah itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang pagunokan masonan pendek bapacu marabi boko membuat amal kebajikan. Baguno ke diri surang tak pakai di masyarakat manfaat saling pengalam. Untuk apa panjang bajelo hingga betungkek selalu ngapi kalau awak giliran tangan masak lacuit makan perintah. Kok kunun pulau kuma bamiang manggata di dalam kampung Cilaku hidup tunamono. Selamping daripada itu, umur bukan sabateh kubua, hidup bukan salaci abis. Tapi ada hidup sesudah hidup, panjang dan tidak kau juangan nak. Itulah hidup di akhirat kemari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh janjilah sudah tak buat bertimbang mulut dengan Allah. Makhluk kataat khaliknya. Kita memacik tali kambana, usahkan dua tagang salampih dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok putih keduanya, sinang kehanyut handam karang. Kini dirintang ngangan-langan iswak diseso penyesalan. Di dunia rintang jurato, di akhirat gilo juga gau kalamlah jalan kesarugo. Mangana sakah nembak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang kalangi, hubungkan diri je Tuhan. Jalin kulindang natih bumi, paharek buhu wajah manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Itulah cancang nan duo sagaragai kapanan duo salabuhan samo Jawa kaduanya. Menunakkan duang jenwayah, ijanlah bosan menerangakan mengecek indak kalamu tagadek sesu menyimpannya. Jika anak arih memandang simak jadalia maturatin, adapun tubuh manusia terbangun dari 3 runggo. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, ketiga runggo di bawah. Nang di muka suik runggo atas, ialah ruang di kapalo bakandak isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapal, ulu tenaga baliang-baliang pembalah haya di lautan. Tersebut runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati sangkayuman lubu agamu. Ikolah pidoman juru mudi keganti kompas dinang kodoh, jangan sampai sasek pelayaran hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak paru nan tak dikanyangkan umpamu peraka tempet barang. Tangsanu muatan kosong, alamai oliang gelang kapa, dihampeh ombak juga lombang menantang karam tak bertumpak. Atau kalau lagu dia ayah misalkan kepada alam Minangkabau terdiri dari 3 luak. Pertama luak nantuo, lambang kuciang warnanya kunyang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pengaruh bawi-bawa kunyang pertanda kemenangan. Tujuannya, orang jadi adik kuasa sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi kata orang kini. Kedua luak nan tengah, simbol sirah harimau campo, barani karena bana hukum dan tidak makan bandiang benamu perintah syarat. Cala Allah tajam punado, tinggal di bawah menyampaikan. Adat Allah syarat punado, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nang ketiganya luak nan bungsu, corak hitam lambangnya tanjang. Rila jasaba bau sau rumput dan indak pandang daun. Dek padi mangku menjadi, dek ameh mangkunya kami. Mengecek iyo je pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi basu canggihnya. Itulah tali sahalai piling 3 tungku nan 3 sejarangan. Kok waang nak semperono nak menjadi orang baharago. Sadundun jasmani jerohani, dunia dapet akhirat buliah.
Mako sarekkan kepalo je pengetahuan panuhkan dado jo gamu gasaklah paruit juara tu. Dia teh tungkunan tigo sinan tajarang kehidupan. Masak hakikat manusia insanan kamil sabatangnya. Tapi usah senjang barek sabalah nak rumit naracu menimbangnya. Kok cadiak saja kadipanggakan ibit bansai tangan di bawah tagigi lidah papi tua. Aneh hurai nang sambuakan yuang loyang laju kecil orang. Tapi bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta lakit tadilik di kapal. Kok cadiak bana kalau suka kecek taimpit dengan kaya. Baitu pun awak bingung merasa cadiak kecek indak bakurunciangan disangko pitih pesak lidah. Sombong pakabua muaronya. Geliang bak geliang sirih rareh indak tahu tampuak lalayua. Lonjak bak lonjak labuanyu isi gacampo di dalam mahajan tuah rang lamukan. Dibalik daripada itu nak, kok dia teh isi lapan cadiak Allah pandai punyo. Nan di bawah muatan sare pitih sambuah bando melimpah. Tapi pasak di tengah nyelungga iman goyang agamu tipih hilang pidoman kapawasi. Andaknya, kok kayo suku dimakan, ringan tangan menolong orang rajin basakai kesidakah. Kok tumbuh hawa orang cadiak, kusui satu lah menyalasai karuah baringan mempajaniah. Maha cecek murah nasihat sinan nagari mangkuaman. Maka dari itu nak, setiok kakuk kadiawai yang sepatah kadisabu. Bulek lawana ketuati sesuai dalam kiro-kiro. Nanyakan dulu kata raju, caliak timbangan hukum syarak laikuh dalam rida Allah. Itulah naracu nan tak paliang nak sarato bungka nan piawai indak wakicuah salamonyo. Anak kandung belahan nyau jaret sama tua ayah bundo putus tak jawa keduleh. Sepihak kebadan diri ayah, urangan bukan kedek pandai. Ilmu kurang sekolah tangguang mengaji tak sampai katam rumit lah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu kabanyanyi mustahil selumpuh kemenari baarang butuh kemembimbing. Hanya dek sungguh rajin menyimak dari alam dapat baguru di sinan tibu pengajian. Mari to cari rasionya. Di balung sebelum kuku di kambang seleba alam, alam tak kambang jadi guru bumi jelangit ado di dalam. Kini na ayah curayayah papakan tuah cilaku nan talukih, dicaliak jemato batin biambiak kaujik paham sinan kesayah maknanya. Ado ampek suruhan ampek tagah nak. Nan pertama, idulah bak rumpun awa, usah dicontoh bak tibarau. Yang kedua, tiru beringin tengah padang, jauhkan sifat bak kiambang. Nan ketiga, simaklah hanau dalam rimbo, tantangkan jadi bio-bio. Dan nan kampe, jadilah serupa paku, ijan seroman di bindadu. Baatakah rumpun awa ataupun talang buah bambu. Nyampang tumbuh di tampek lereng tanah suku tabiang memuji. Kok indahlah murid na mengungkuang taban badoro sedionya. Bukit pun mindak tasesu lurah di bawah kelindungan gagang menjelo dapat junjuang. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat lah tuo pagungu juo. Ba itu sifat ke dipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, biar kampung atau dirantau membawa rahmat kerang banyak. Pandai-pandai je masyarakat, tahu-tahu melinggang raso, usah pemaha tapi ugi. Kok mengecek maga agak, pikiakan tiuk kabakato tapi usah katokan nan tapi kia. Sabab luku di pisau tampak darah nak, 2-3 taweh penawasan nang tidak tampak bakit. Tapi luko di lidah sulit ubeknya mandanyui kau bunubun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Nan bak kain dimakan ngangit, lipek patahnya tak berubah di kambangnya nyai tiok ragi. Bak kato-kato orang tua kue, kaki ketaruang inai padahanno. Kok mulut untalonce ameh tantangannya. Selain daripada itu,
Setinggi-tinggi batang batuang, pucuknya runduak ke bawah menyilau bumi sampai tumbuh gunung dan tidak terlupakan. Sandia babi siap bakih rabuang. Kok sampai kalian kadang isuak usah lupukan jaso tanah tahu membalik budi bayar. Lamahnya pulau ka dikatakan. Maliwak diputangin, manggerai dipupuk ribu. Bak cando-cando ketumbang jangan kepatah rata tidur. Tapi tibo tapasuinyo kareh bisa melantiang ke udara indak siapo kemenahan. Satya urwe basambilu, tiok buku bematan pulau langkuk juduri gemiangnya. Namun tabungkih dalam kalupa dari luar tak nampak rupa. Artinya semantang ngawak diatih usah panden palabiak dadu uju tekabu tu namanya. Balarang bana juga mona tak cecek sepanjang adat. Urang duit banyak bertuah, urang mati banyak kiramai. Lawi sakiran tau bebegu taluaknya barang jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau baragiah, mahamun sekali jangan. Sebaliknya usah pelupukan jasa urang. Walau sahalih dijobayam kadang paedah. Dek gampu indak tabokekan dek badayalun katau yang konolah goyang ngani lalu. Taguah jo pendirian. Istiqamah dalam tauhid berprinsip tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuh dipaham, sajangka duduk tak bakisah setampuk tagak tak bapaliang. Walau ba'alah pujuk rayu, haram kunyang karena kuni tantang lama ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumang nak, jayah payah pasal biasa. Tapi jangan diagu martabat urang. Lompek selompek ambuat tibo indak berserap katu duo tak idit mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang kalangi tinggi malepai yawan biru pidoman musyafir lalu. Daun rimbun buliah bataduah bakih belinduang kehujanan panih keganti payuang panji. Uretnya tampek baselo batang nanggadang kesandaran dahan narampak kabagantuang. Artinya panutan di masyarakat. Cadiak kebakih rang batanyo kayo ketampek rang batenggang bagak tumpuan kemangadi. Satitiak katanya dilawikan, garak juga jadi contoh, sipai kesuri jatuh ladang sumarak kurang di nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Sungguh pun beringin tinggi menjulang, tapi tingginya menunggawi bukan main pok dan di bawah. Walau gadangmu tebi rumbun kadang menenggang kenang ketek kurang menindak takut talendo. Itulah sifat pemimpin nak. Samantang berpisau tajam indak sembarang dirawikan doh. Jika menembak balamat jaleh sesaran makan pelor. Tapi kalau darah mateh lanyo ke bawah karusuak siku bermain ke muko mengadang sipak. Atau ngarunci yang yunan barawi lah nyatu lurah tababatu malah sau saja dari ateh bukanlah sipai de baringin nak. Ingatlah apabila kayu larabah baabanalah kagadangnya batang lapuak daun karege usah diaruk ka bapucuk entah tindawan kabungonyo. Tuah nalamu hilang lale joloncek-loncek ka batonggok kurang mencibi abakulil yang tangguang ladoso salamoko. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan pantangan tikan nak jauh bala je penyakit. Nan tadi beringin tengah padang, baapulo nasib kiambang. Jika kiambang ke dibacu itulah semalang-malang tuang nak. Iduitnya menyisiah-nyisiah ku inggok menapi-napi ke tengah takwi ke gelombang. Lai baure indak cukam tajuntai kepalang turun. Walaupun tumbuh diaya, tapi terandam-randamnya tak basah, terpuang-rapuang tak anyut. Biduak lalu awak bersibak di angin badan batundo ke kunun riak mampehkan. Kiambang adalah simbol manusia rapuh, lamah darah bemental loyo. Sangkan iduitku persaingan nak. Parang ganas medan kejam, tekad membatu dan utamu mensiu nomor kedua. Ragu-ragu dalam bersikap bimbang setiap keputusan alamai awak mati stokok lah kalah sebelum parang. Urang penggamang mati jatuh anak, urang pendingin mati anyut takut jebayang-bayang surang. Dek sabab karena itu, yakin-yakin jo pendirian.
Jan bak payung tagajai pasak cualang-alang lamah bingkai. Sasiwi angin mendatang sesambu warinai melimpo awak laku cuik metiaka. Tapi layakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nuru Muhammad kipeh labaro tungku batin. Sekali masuk kagalanggang pantangkan babaliak pulang. Patah sayuk betungkek paruh lagu nanusah tabangkalai cilaku ayam di sabuangan. Jiko sapancuang alun putih kalau salangkah hendak sampai, kini gagal bisua ulangi. Dibaliak-baliak bamamanggang barunya masak luar dalam, diulang-ulang bak menyapuh sinan ketampak kumiliknya. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baik itu kecek cedek pandai. Simaklah pulau anu berimbona, tumbuh tak ragu orang tanam barabuik sigai nak memanja indak suatu nan tabuang. Batangnya menganduang sagu mengkanan nurang sanagari jo kudo-kudo melamakan. Turuyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di balah-balah elok kakasau jo kalantai kepaga narancak banah. Daun nan tuo jadi atok nan kucuak ke daun rokok lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya elok ke tali, saga pun banyak kegunaan. Buah lama nironya manis, dimasak jadi lagulo diparam tuak namanya kok rasan itulah cukup. Sampai pun kami yang palapahnya tak pakai karabu api. Sabalun datang kewe joronson catudake kurang namokan. Sungguh pun awak urang batuah, bansuanau indak takabuah sifat sombong jauh sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tempat tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di nalereng atau nandata, biar di gurun tanah lakuang inyo wasanang ngati juo. Daunnya ndak rampak bana, kok gugua silaro tuo jatuh belum buat kerumpunnya indak tagaduah kiri kanan. Santanu manusia mencontoh anauna batang sampian namua siangnya, pastilah. Nagari aman kampung Santoso gemah ripah loh jenangi barek murah tanam menjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun ridha Allah. Maka tercapailah nagari nan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sababalah ya baituna. Setiap orang berpencarian mempunyai padok surang-surang tak ada istilah pengangguran. Tak timbul jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu kecemburuan sosial kata orang kini. Sadonya berpotensi, sadonya aktif produktif, nan butuh pangbilasung, nan pakak pelapeh badian lumpuh penggaro ayam membingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan, baik itu pemimpin mengatakan. Niro ndak boleh sombong kalidih, ko indaklah karajo sapu betumpuak saruk di laman. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, sabab dirabuak kai di api sanggup membakar burayu. Maka kalaulah sampai tak baguna nak, ilia santai mudia bermainlah kadang bagendong jiwa iduit begantuang karanggae, malulah awak bakihanau kurang lah pulo dari sampia. Inok menuangkan tunakan luang bawa pikia dalam-dalam. Kabar beraliah mulai sungguh beraliah sinan juo dikaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang memanjat sama biasa tumbuh di baluka ruman sauji kacang pagah. Buahnya baduyun-duyun kulit berkilik kunyang ngameh halus bak bulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Maka selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jarang lah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba orang pulo terpasu melilik batang bagantuang karantiang kayu. Banyak kacang pekaro kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio tak seso sabatang tubuh jantuang leminta gawi pulo. Ba'a bana sakit padiahnya nak sulit layah mengatakan antah ke urang namarasai. Sumpah kutuak caci makian upek cara cerik bungkang dibanci selama hidup. Jangankan kemendakei, mendangan namu sajola jajok kok kunun mabiak kepamenan.
Jo api memunahkannya nak tunggu ada kikih dilantiangkan baitu doso kecang miang. Nyampang kok kita manusia memakai sipek bio-bio, sakampuang kan miangnya manggata turun-temurun, jauhkan lakunan betu nak buliah selama hidup awak. Cuba wang bayangkan, ulah di asuang jepit tanah gunjang kian kincah kemari, bisa mararak kasih sayang orang balaki di sibaknya. Tiba di dagang penggalesan, labiah ditimpo kebakaran. Tansano api nan memakan tinggal juo pun tuang baronyo, taga adek bingit dan kihurang toke menjadi anak buah. Santano kantu hari timponyo, direktur masuk penjaro, manajer dipecat tagak, sekretaris tabau rendong. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa, banyak bertemu bio-bio nak ulet bulu namanya juo. Karena bak cando jujur, mulut manih baso ketujuh, awak talen perlenteh pulau penampilan pun meyakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai menakut hati orang. Kadang-kadang bentuk ulama, hadisnya balapi-lapi ayatnya bak eyelia iko dalia iko ma'ana. Ado juo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang hukum pidana jo perdata. Pendeknya baragam kicuah jo kecong nanyato inyo menyerat miang cundang kawaji nanyo aja. Pura-pura ibu kasihan katonyo ingin nak menolong berisuak orang letagagau gawi gapai sepanjang jalan beliau mengakah di subalia. Madoi orang macam itu nak ado sifat yang dipakai, iaitu menjauh. Ibarat merambah bio-bio, poanyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi. Alamai ini yang nyoba tebaran pada nang duo nang kagata. Kalau ketangguan-tangguan masuk sekadar berdebat menumpala, eloklah menyisiah saja. Sebab dialih makan jarumnya rumit mencari jajak masuk. Indak betali ke diri atau tampuaknya ke dijinjiang, selain dandam parang batin batenju kesudahannya. Basuo bak pantun-pantun urang. Jam gadang di bukit tinggi talatak di pasateh tukang pelindih dahulunya. Halus karajo orang kini mengarang bungo jo karateh dek kumbang basasok juo. Nak duo pantun sairiang, babuah rambai diguguk bungo disasok barau-barau, ulah parangai kayu bungkuak caya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang, jago diri yang kene miang, apulai menjadi miang samu tak elok keduanya.